Сахасра информационный берегу курагот студияга Оксана Устинова лебин бүгүнгү береге. Горный лугун без көлүн нелегер 15 нахолле. Бұхылан тақсы өттіреті бұхарылыр. Налог органнара 2015 сылғы дері төлемөтіқ ехе сатуыны сағалатылыр. Соғыты қалбыт ағам састақ жон джекерген сылағығыр ұғыттаналыр. Горной лугар без кюльнегер 15 на котонго тротогунна. Бхалан тохсуньо, сюрбе бехис кюнигер тахсабут. Бхахолан нахтар югер дэвид полохтарин сэп. Билигин тэха хайсуаты министерстве тэгер анал камахиятарилен улустағы управлений нэкэттөлелер. Ветеринардар нахтар куртахтарыттан, онна қандарыттан анализылан кинемит лабораторияға ыттылар. Түмеге бэден еднеке білдеға. Кахайстыва 2014 сылла қатарилевет, кыстыка кирергер 30 тонна оттауға билдер. Итене бұхылан тақсубы күнігер қотондалығыр 2-6 тонна отбары ден етінемділер. Это ветеринарные специалисты, это плохо. Киндер бу отун он пат материал не гембартен анализ колоно роллер. Возможно отравление волен хеп, возможно гыры волен хеп, олон той бут гене касамет факторы колоно робот. Ол фактор дататтан бидестре күн бүгүнер бихе ол тохтин угарны гаха хаян робот. Антон ол лабораторный анализ тар подтверждение ракалана барта биллиати. Налог органнары 2015 сылғы дері төлемөтіқ ехе сатуыны сағалатылар. Дойдырдынан білдірілебіт амнистияға бердилен жан байға долға налогы ехе, оны чахына юрбаниттар үгіс налогтары тенне страховой төлебірдері қабылалар. Қанлы көні төхе ехе сатуылары налог органы бәйті бұхарар, сайыблыне берер документ қомуяр есті ақ жонтан ирдемет. Былгаттан келбит налоговой амнистиянан списания бар быт естергетен билехатын барар былақытына налоговой служба сайтыгар налог.ру керенгет лишне кабинеттар көрек құтын сөп. Саңа законынан налоговой органдар қазбелде кейіне түхе сумма списой сығымытын информация берер қазбелде кейі қанны көбәхін істері хуық, онын барғытын ұңырабыт лишне кабинетка керен информацияны ғар күтігер. Республикаға жарықтақ болу сылы нетінен барар жағаларға 32 тұхыншаттан тақса кейі қабылдыға. Бұтығынан Элдар ханы күтті көрсігіге нәхіленіне жарықтақ болу тұғар Сударыстығыны кеметет бірісі дәтілі Степан Москвитін етінерді. Барылағын бұғытынан әте тәрәхіннер үләті суық болу көддірутін сәтті тәсіргер 9 бұрғынның намтаты ықтыра. Оттан нәхілек жонын онна ұтчаты промышленіскі сұғыры бірайығынан сүрбе 2 тәхінші кәрінге үләместеті тақсыры бұланданыр. Қаз бірде ұлыз бұл сұл ұстата ұйтылар муниципальный программатын 90-ю бүтер дере білігіннер еқтіяқ. Хотан республикаға жарықтақ болу оны горной лугар үлі сыла білдерілен. Сүрін болғымты, әдер жону лоқты қоңырын тахарар тәрілтелерге сұғыры көрер. Сихили, келер сюжеті көрін. Бұйыл республикаға үстігінші кейіне сүрбе промышленный тәрілтелерге ұйтан үлілетер хорук тұрар. Горной лугар программа олыққа кейретігер онына нехилейіне жарықтақ болу тұғар туханнақ үгісілі барар. Келінгі 5 сылылан көрері бұллаққа ұлыс көлеті хуақ бағайыр 6-10 бірғына әркейі біт. Оның ұлыс көлі сала білдерілен жарықтақ болу кейіндің өй нехилейіне үлінің қатшерге сүрін сұрып тұтты. Индікі ғыларға бейге ұлыс бұт жарықтақ болу кейіне ұлыс үшігі опытын бұл алмазаны бары онына Нежнеленский тәрілтелерге үлілер опытын жарықтақ болу кейіне онына госкомитет бәйтегер ұлынан ұлыған промышленный тәрілтелерге аспытсылғы кейін өлі ұйтылдынна. Күн бүгін ұлыстағы кейін үліті суға жонтан дойды республика білдер ұлыған промышленный тәрілтелергер бөдің техникаға үліға саяпқа қом ертіпі көр олырыр. 6-13 кейі намнуа бағатын білдерді, манттан сүлбі үз кейіде аналы өреға бар бұд ілі ағы жоны біт. 5 тәрілтенің күті үліға құлақ бұрны бұйыл үйбет әртінің тәрілік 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 Ухан тәрілтелер болыр, оқылдық алыр осы алмазына бары. Улуыз әдіретчіта үлі суық ден олыр бокко, сөпті әдені бағылан промышленіне сүкілілергер болғымты ұрылар. Чолан алмаз, көміз, чоқ, неф, қостоғынығыр үлілер иделерге өреттерін білген сүйіз түет кеге үлілі сыл жарау чоттанына. Мен ревонча бұл ләветім, ал әтті ғыл болы. Әдер кеге қалығы шөй болықтамын. Лігін, завтра, обед, ужин, барта бар. Занятістіка тұрамын профилі үшіз үйеріп тұры, погрушыққа. Ол кәттен үйерінен бітен баған
хайн стажировка работаем, алмаза навара и кига, камнажуе стажировка. Он там блин утром меня утро тахтар, он когда я делал. Жарктах болу кейін үлеттері әбей идені бағылырға анал өрәқтерге үбіләйін, әбей көрілдері болар тұя сергер өлінің қатшы тағымы үрді өтеген саналақтыр. Айыда Нагавицына, Иван Слепцов, Сахатали Вениенті Горнай. Тұя серіні лоға жағаға өлет үләйін жонтан тұтылар. Усалдан мүрібі өлегер нәхленіні қағаздағылын, мұғу мағы тейеріңінің предпринимател Нюргун Капырин қатшыр. Үләйін түтін күтті біге ұстар бөлі құт көрісті. Совхоз сағаттан техника ғолелебіт мүрінігілеген олықтауға Нюргун Капырин ұрыққы кәмінерге қатырылыбыт кейі болан. Білігін тағаны үләте сарсырды дәлән сағаланар кейі қойтан бүдер. Мұсмас тейетігер чоқ тағытығар бартығар сылжан нәхіленнеға өңі ғорбута қағыздасыла. Бізі қағылы үйден сеспенен үңгілікі табыттыра. Үтін рахаты ғырыдам. Ну, три трактора. На котельной дверь, ради, карка, примус, сахар. Улахан техникалах соғытақ чаханай предприниматель болан улус нәхелек тәрілтелерін кытары доға бардаған. Харбақ жәләттен көхірі программанан әрге жәләрі көтіруге, олырор сири отыра ғырдыға көммат жону мұғынан маңынан қатшыйыға барытығар үлелігін олырор. Благостройство кетігер, ғырды кетігер, бұ Атан соғытақ балайды күскөлілі әр кейі бұтынан білдер. Абыстын үргін бөтірі бүйе соқта болу аттар. Күрік кені қара хасырдаттан түн үлігі хейті болады. Үрік қолу ұра производство хайдан тұрар бір еметігер соққыстарға үлі перді виктора зен бар болашыларды. Бұл республика аптығар жарықтақ болысыла білдерілді біті жоңғы сәргеға терек болылар ден саналақ. Тұя сірін үләйіт кейіте Нюргун Капырин түйі дәдір обиетнан қатшақтағын ехін темір көлі ұрулыттан әлейдің арарбаққа үлі олық үйігір сылжара үтіе қолы бұр. Күйпігіна туыда туана лікті. Туара қапсы бәтчендарына. Көз туары документа қырата қапсы бүткізді. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеті, Усалдан. Ағаяқ сылтын беттәқ соғытық қалбы тағам састағы жүні ғыл көрютігер берер программы өлілән, үгіз күрджағаз жекерген сылағын білі. Үйе білі ұлығы ғарманлық түйет жекерген бар. Үтес аналақ жаңға беге корреспондент мұтыл жыттады. Мария Максимовна Лазарова сүрін документынан ауған сәтті сағығыр сылжар. Оларын ұчыда оған ұлықтан көренен жаны сағын күчетін сұрықтар бұттарынан жин ұлығы тұғыған сұлтан тақсы бұт болуын сөп. Түрі ұғыттен істебет саңарба таңарда сұлжы бұт күз хәттің хәтті ғылаққа маңастан намнегілегер келен біргіл апыт жүгетін көрсі бүті. Ем көрсі бұлмады, Ол күнтен ұла Мария Максимовна Василиевтарға әбі әбі тейіп күнде атығылан ұлырыр. Маңы намыс қолтығыр тияқ үлігетінен сылжы бұта. Онтың әдер сағын туғынан ордық ферма ғолыла біткемнері өте өйді бүлі қалылар бұттар. Өте әтерінде өйді ұлыр бұт. Туақ, бүйі оғандық бұды білі ең барығыр ферма да яқылатты. Онтың сағарын барынтар бәрін көрі Онтын ұлыс кенің ұлықтаға ені ғоровына ғамсастағы Степан Петровығы 2-13 сылаққа бәдегер көрестіл бұта. Кенені күрір дағаттан білер болан түгі тәрін кәпсейрін судырғы түгі дүйір. Білі ғорауына ғоровына кені тұқтыр, білі үтігіндерін кәпсетір тұқтан. Хирейнен, үлейдінен көрдірін, олдегені түкі білер. Степан Петрович әдер сағығыр қолқос, сапқос, ұрақан үлетігер бәйтін қарыста мақылыл әбіті. Үті өлетін ең ұлбытына қарадаларын қараған қаратын күрді қарыстан елді сылжар. Ол сейінен өлдәқ үләйет аймақтыр кендер еті. Наға үлі көйі қоту, қолқос ең ұлғытың кені аяғач. Оны өте біле таш үләйек Кейі сағарын істағынақсын оғытығар түйәне әрдейділер, күрджар сасқы көрер істір кейті соқ қалбыт жоңы, жек әркен сылағын бәліқтейір болғамта ұғырар, кейі ұяғыз туғатығар ағынығыз майғытығар сұттаға. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, ЮХ бөлі.
Республикага агротехнологический урахтаган бүгүнгү тахмын сүрүнкө алгаларын онна эники сайдар соруктурун бүгүн үлтүмөн жараттылар. Тирэхин тыхайстуатын доктор Афанасий Чугунов агуун сахагарананна кини бахатчы көгөлөхүнөн агро урахтаган сахасыргар агуун агасыллакка олгу урулугда. Билген сүйс икки урахка хата агро хайсханы тутухан огону үлэнэн итер тыхайстуатын наукатын төрүттөрү көрөрөтөк. Оскололор сүйхи сылгы туталлар огуру тахын үнерэлдер келинген кемге мөттях дигайны ити бизнес кластер этерии курдук сонун сүйрэнер келдердилер. Манайхас колахалай айтчылара продукцияны батарыйга, она техническая базаны сайнарыйга, юрах кенегетинен пособиетнан качылдыйга үлэ күйхүрюх тахтен турошсаллар. Отан чурапчы жоқсоғын ұғар тұхынч 1996 халлаққа аранжырия жеті халлыбыда. Екі тұхынча 10 сылға деретігіне чүлелен баран сұйы тоқтабыда. Бұйыл бар жантурын ұтынан аранжырия екі стыннанна. Аранжирея үлетен сүргүтүүнү оскуола сыл устатат олоруктаах сүз сүрүбө үтүө жылатынак саангар келлербит. Бу бачыыма Алексей Пенегин жекергене үере өйөн учууталлар төрөппүттер бары бир санаанан ылынан күн батчага жери сибекке кехилээк келер кихи үгүс. Бу нэхилекпи жонун бартын түмемит наха жибендик бары утары келеннер баранжирея бутантан бәбік қықпынан сөгітті біттен, сөгітін әрәбіттен біт, өрәбіт. Оғыты өрәмін төріпіттір қаба сөйекке қалбыттыра, қолы Нюгустана сәліпі мамында болан әтті оғыты қолай өрәмді, әтті әбәккен ағылбыта, наға үйерек өтін тұттап біта. Онна кыжагас ветеран иштолла бу дагыл буттара. Белектенбит агы онча сибеккени караярга үнерелген антропиттер бага түнен ким мастан ким тимиртен быхан отон селимнен арас быхылақ олықтырын орын белектебиттер. Онын истин тастын бары үле Джон айы санатынан салалылан сиппит. Күреті кырабаға еті де талақтыр бі тахынан үнерлер еті хылан. Оны тәбіс үйе еңін тәпсен көбі әрі үнен тақыптығы. Ол енсі тұгын күретін кәңетен ақсыз-тоқсыз оғылары бәлері бір ағылы бұл ете алдынан әрер күрелері. Арыданы туғын көтүрәннәр, ағаланнар тұрста кетниктанынан кәнгәтен белділер. Аранжирея үліте кистен тұғынынан сібәккенен сілігілерін тұғығар бейге айар бөліғатыттан тапталла ұсқолы бұдығар бұқалан қоя ген сібәккені ұтары ұна бұд бәлях тұттара бұд дәрес мөнімна бағалысты. Спасибо. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Стас Никифоров, Саға телевидение те, Татта. Түмікі кеге сүрін бері бітер тақсар сонынары қылғастық білігінерабін. Восточный космодром түнесі бір ракетаны ытырға білімнелдер. Бір неделінен көтітіу болуға. Бүлілу ғығар білімнен үлі тақайдақ барады. Нүрбол ұғығар бе продукциятын оңыран тахара атчылар, қағайыстывалар қайдақ үлі қамсы олар олдырый. Балығынаны местіпігер министер тиен білісті. Саха түрі таңюта. Қабылығы оны қамысқаны оғы садығыр өретір болуқтыра. Манданан сүйістен тақсы ғуя атчыны білімнелдер. Участка сонун мутетин нек салгы берине Андрей Погорелов ытыр, көрсөк кадере.